Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws nrog rau ib tsoom nkauj muam Hmoob peb txhua tus. Hnub no kuv yuav rov qab los piav txog ib zaj dab neeg rau peb sawv daws tau mloog ua ke. Txoj dab neeg ntawm no muaj npe hais tias huab tais qaum ntuj nqis los pab neeg ntiaj teb. Yog li ntawd kuv yuav muab txoj dab neeg no piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke hais tias thaum ub peb neeg ntiaj teb no mas yeej txom txom nyem kawg nkaus li. Sawv daws ruam ruam qauj, sawv daws lub tswv yim yeej tsis zoo. Sawv daws tsuas txawj ua noj ua haus raws li hauv daim liaj daim teb nkaus nkaus xwb. Lwm tsav lwm yam peb yeej tsis txawj tsim kom muaj ntau yam tuaj. Peb tsuas tsim tau rab taus thiab rab txuas thiab rab hlau nkaus nkaus xwb, hais txog neeg ntiaj teb lub tswv yim na. Lwm tsav lwm yam tej nkoj tej tsheb tej tshuab peb yeej ua tsis tau. Txhua yam mas yuav tsum yog neeg qaum ntuj nqis los pab thiab rau tswv yim nkaus nkaus xwb. Neeg ntiaj teb thiaj muab neeg qaum ntuj lub tswv yim qhov zoo zoo ntawd ua tus qauv ntawd coj los kaw ua xwb, niaj hnub tam sim no neeg thiaj li txawj ntse thiab ua tau ntau yam. Mas yog li ntawd kuv yuav piav rau nej txhua tus hais tias puag thaum ub nyob rau saum qaum ntuj ntsuab saud, txiv huab tais qhib rooj ntug pom neeg ntiaj teb ruam ruam qauj niaj hnub ua noj ua haus, tshav ntuj kub kub kawg li. Ces txiv huab tais thiab txiv huab tais tus tub txawm hlub hlub neeg ntiaj teb. Ces txiv huab tais tus tub mus kawm los txog, ces tus tub thiaj hais rau leej txiv huab tais hais tias, Ab txiv, neeg ntiaj teb txom nyem dhau hwv lawm, hlub neeg ntiaj teb heev, kuv yuav nqis lawm ntiaj teb. Kuv yuav mus saib neeg ntiaj teb seb neeg ntiaj teb ua noj ua haus, ua noj ua hnav li cas rau li cas, lawv puas ua noj ua haus raws li peb cov neeg qaum ntuj sab saum no. Ces ab txiv huab tais tias, Me tub, koj mus los tau, tab sis yog koj mus no ces kuv yuav tso ob peb tug tub mab tub qhe nrog koj mus xwb. Koj ib leeg mus ntshe kuv yuav tsis kheev. Ces leej tub kuj tias, Txiv, koj tsis txhob txhawj. Kuv twb pom yeem yog koj ib tug tub huab tais diam, kuv twb mus kawm tiav txoj kev cai huab tais los lawm, thiab kuv lub laj lim tswv yim los kuj tsis yog me thiab. Yog li ntawd kuv mus ib leeg los yeej tau, koj ua txiv los koj ua siab loj, koj txhob poob siab na. Ces leej txiv kuj tso siab plhuav rau leej tub lo lus zoo ntawd thiab. Ces leej txiv thiaj li thau loo leej txiv tus txiv nees huab cua nyob tom nkuaj, tib tug zoo nraug ntxiag kheej lam xwb ntag. Me tub, koj yuav nqis lawm ntiaj teb, koj yuav tsum caij kuv tus txiv nees no koj thiaj mus txog ntiaj teb. Ces me tub tias, Ua li mas txiv, koj muab koj tus txiv nees ntawm koj rau kuv caij los kuv yeej yuav caij mus. Txiv, tej zaum kuv yuav mus li peb hlis mas ntshe kuv thiaj li los na, tsis txog peb hlis ntshe kuv yuav tsis los tsev. Lub ntiaj teb loj li loj, dav tim ua dav, tsis txog peb hlis ntshe kuv yuav ncig tsis thoob. Ces leej txiv kuj hais tias, Tsis ua li cas, koj mus tsawg hnub los tau, tab sis txwm peb hlis koj nco ntsoov yuav tsum rov qab los tsev, koj leej txiv tos tos koj kawg nkaus li. Ces leej tub cia li npaj zoj zeeg hnav kiag tau ib ce ris tsho nyiaj ris tsho kub mas ci ntsa iab xwb ntag. Muab kiag xam xauv coj los xam xauv kiag txiv nees txhij txhua tag nrho, leej tub sam plhaw rau txiv nees caj qaum ntag. Tib nplawg txiv nees pob tw, txiv nees ya plho teb tseem nkaus ntiaj teb no puag pem ib lub tuam laj loj. Pos huab tis ua pos huab lauj, txiv nees tsis pom qab yuav mus tsaws qhov twg. Lub ntiaj teb no ces pos huab nti xwb. Nag tshauv nag ces yeej tshia tshis xwb. Ob, txiv nees tsis muaj chaw nyob ces txiv nees tsaws nkaus pem tuam laj loj pos huab nti ces Txiv huab tais tus tub nqis plhuav xwb ces txiv nees rag ntxiag rov qab rua puag saum qaum ntuj ntsuab lawm. Huab tais tus tub tsis nco qab tuav qab hlua, ces txiv nees yaj plho los teb tsees nkaus tom nkuaj nrov kloog no tod ces txiv huab tais txawm tias, Ua, koj niam, ua cas me tub twb tias me tub mus peb hlis me tub mam los no ua cas nrov kloog no tom nkuaj, pais saib seb puas yog me tub los lawm. Ces leej niam thiab niam huab tais thiab txiv huab tais nkawd ya ntxiag mus txog ntua tod, ua cas txiv nees los tib tug qhuav nquas xwb, tsis pom me tub los li. Ces txiv huab tais tias, Ub, koj niam, ua cas tus txiv nees no los ib leeg xwb tsis pom me tub los lawm? Ces txiv huab tais thiaj li muab kiag txiv huab tais tus nees mus kaw kiag ces txiv huab tais los zaum hauv tsev ces, ub, txiv huab tais nyuaj siab heev lauj. Ua cas zaum no leej tub mus leej tub tsis los li txhia zaus lawm. Txhia zaus mas tus txiv nees los txog mas leej tub yeej los txog li. Ua cas zaum no cas ho tsis pom tus tub los lawm? Ces txiv huab tais nyuaj nyuaj siab kawg. Ces pos huab nti xwb lauj, ces tus tub ntawd mus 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 rau ub rau no los yeej tsis muaj kev mus li. Mus rau qhov twg los kev tws tag li. Ces tus tub thiaj li mam mam xuas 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 mam mam saib zoo zoo ces los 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 txog ib lub tiaj nrag. Ces ob los tshwm lawm ib daig teb qub qub dog dig. Ces tus tub ntawd thiaj li los pom ib tug nyuag ntxhais hluas nkauj tab tom tuaj ua teb ib leeg xwb. Ces tus tub ntawd thiaj li hais tias, Ab leej muam, koj tsis txhob ntshai kuv na. Kuv hais rau koj es koj ua zoo xav es koj txhob ceeb txhob ntshai. No ces tus leej muam ntawd tus hluas nkauj ntawd ntsia dheev na, ua cas tib tug hnav tib ce ris tsho mas muaj tsim tshaj plaws li, nyiaj kub mas dai nplawg ntias xwb. Ces tus ntxhais ntawd txawm khiav ib sab tso plhuav rab hlau ntawd tseg ntag. Huab tais tus tub tias, Leej muam, kuv twb hais rau koj tias koj txhob ceeb txhob ntshai, kuv los yeej yog tib neeg ib yam li koj thiab no ne, es koj ntshai dab tsi? Nyob twj ywm ntawm koj, muaj lus kuv yuav hais rau koj paub. Ces tus ntxhais thiaj li hais tias, Yog li ntawd koj yog neeg tuaj qaum ntuj tuaj li koj hais es, koj muaj lus dab tsi koj yuav hais kuv tus nus? Ces tus tub ntawd thiaj li teb rau hais tias, Leej muam, koj txhob ntshai kuv, es thov koj pais nqa koj ib ce ris tsho neeg ntiaj teb tuaj rau kuv hnav, txawm cev khaub hlab zoo li cas los kuv yeej hnav. Es koj muab kuv cev ris tsho no mus zais tom koj lub tsev es koj txhob ua leej twg paub li, es koj pab npog kuv cia na. Ces tus ntxhais ntawd kuj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo. Ces tus ntxhais ntawd txawm hais tias ua li los ua no ces tus ntxhais ntawd thiaj li khiav khiav los txog tsev. Nws thiaj li los nqa tau ib cev ris tsho tuaj rau tus tub ntawd hloov. Hloov tag ces ob cev niag ris tsho khaub khaub hlab ne yuav ua cas? Tus tub ntawd kuj tias tsis ua li cas, khaub hlab los kuv yeej txaus siab hnav, tsuav koj nqa kuv cev ris tsho mus zais lawm xwb. Ces tus hluas nkauj ntawd kuj muab cev ris tsho ntawd los zais ces tus tub ntawd txawm nrog tus ntxhais ntawd nyob lauj. Tiam sis tus tub ntawd mas yeej tsis los tom tus ntxhais lub tsev li, yeej nyob rawv tom teb xwb. Ces ob nyob nyob mus tau peb lub hlis lauj, ces cas tsis pom tus tub los li. Ob, txiv huab tais mas nyuaj siab tshaj plaws li lauj. Ob, zaum no tsis pom kuv tus tub los mas xyov kuv yuav ua li cas lauj, kuv muaj tib leeg tub xwb no ces txiv huab tais thiaj li pais qhib rooj ntug saib hauv ntiaj teb na, ob, ua cas leej tub ua cas yuav mus khaub hlab ua luaj li, tib tug khaub hlab hnyo ho rau siab ntso ua teb xwb, tsis muaj laj muaj kam dab tsi ua. Ces leej txiv kuj xav zoj tias, Ob, neeg ntiaj teb twb txom nyem ua luaj li ntawd es kuv tus tub tseem mus txom nyem thiab yuav ua li cas no ces Txiv huab tais thiaj li ya plho caij kiag txiv nees nqis los rau ntiaj teb los poob thav puag pem Tuam Laj Loj. Ces txiv huab tais los nrhiav tsis tau tus tub ntawd li lauj, nyob saum ntuj saib mas pom tab sis mas los txog hauv ntiaj teb no ces xyov dav tim ua dav xyov yog ces twg lawm ces leej txiv kuj nrhiav tsis tau li. Ces tus tub ntawd nrog tus ntxhais ntawd nyob tom teb ces tus ntxhais ntawd niaj hnub ntim mov tuaj rau tus tub ntawd noj. Txiv huab tais tus tub los yog ib tug tub mas zoo nraug tshaj plaws li thiab, tseem tshaj cov neeg hauv ntiaj teb no ces tus ntxhais ntawd kuj nyiam nyiam tag kev. Ces tus ntxhais thiab tus tub pheej pw tom teb ces o, nkawd pheej ua nkauj ua nraug li ntawd ces ua ua nkauj ua nraug tau muaj tsib rau lub hlis lawm lauj. Ces tus ntxhais twb muaj ib plab me nyuam nyob rau tsib hlis ntawd lawm. Ces tus leej txiv los nrhiav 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 tsis pom ces tus leej txiv tag lub tswv yim. Ces tus leej txiv txawm nce rov mus saum qaum ntuj, tus leej txiv mus sab laj rau huab tais tus ntxhais nkauj ntxawm hais tias, O, me ntxhais nkauj ntxawm, koj thiab koj tus nus neb puas yeem mus kawm ib lub teb chaws los tiav txoj kev cai huab tais? Hnub no kuv yog ib tug huab tais, kuv pais nrhiav tsis tau koj tus nus hlob li, koj muaj tswv yim li cas? Ces tus ntxhais thiaj hais tias, Kuv txiv, koj twb saib pom neeg ntiaj teb tag lawm, koj twb pom koj tus tub hais tias koj tus tub yeej khaub khaub hlab, twb tsis hnav cev ris tsho qub lawm, yog ua cas nws muab cev ris tsho ntawd coj mus pauv noj pauv haus tag lawm los yog ua cas? Tam sim no ces tsis paub ua cas lawm ces koj nqis lawm ntiaj teb, koj mus nrhiav neeg ntiaj teb tus coj, es koj mus sab laj rau tus coj ntawd hais tias, hauv nej lub ntiaj teb no puas muaj ib cev ris tsho zoo li koj cev ntawm no? Yog muaj ces leej twg nqa tau tuaj no ces koj yuav los tsim teb kho chaw, koj yuav los kho lub ntiaj teb, kom lub ntiaj teb vam meej muaj noj muaj haus no ces koj tus tub yeej kawg tawm los xwb los mas txiv. Ces txiv huab tais thiaj li nqis loo rov los txog ntua ces txiv huab tais thiaj mus nrhiav tau ntiaj teb no txiv xeev laus yog ib tug coj nyob rau hauv lub ntiaj teb no. Ces huab tais thiaj mus hais rau txiv xeev laus tias, Txiv xeev laus, kuv yog neeg qaum ntuj, kuv yog huab tais qaum ntuj. Kuv los hais rau nej neeg ntiaj teb hais tias nej neeg ntiaj teb puas muaj leej twg pab khaws tau ib lub tsho zoo li lub kuv hnav no? Yog nej leej twg khaws tau no mas nej nqa tuaj rau kuv. Kuv yuav los tsim teb kho chaw, yuav los kho lub ntiaj teb no kom vam meej, kom muaj txhua tsav txhua yam, kom muaj tsheb muaj nkoj, kom lub teb chaws vam meej, yuav los pub lub tswv yim zoo rau neeg ntiaj teb kom tom ntej no lub ntiaj teb no zoo tshaj qhov qub. Ces o, neeg ntiaj teb mas lawv mas xav kom muaj nyiaj nplua nuj, xav kom huab tais los tsim teb kho chaw tshaj plaws, lawv pais muab lawv tej tsho mas, muab lawv tej nyiaj tej npib tej kub mas dai nplawg ntwb ntiag nqa tuaj rau huab tais los huab tais tias, Lub no tsis yog, tej nej nqa tuaj no puav leej tsis yog li, yuav tsum zoo nkaus kuv lub no xwb mas thiaj li yog. Ces o, neeg ntiaj teb nqa tuaj txhij nqa tuaj txhua lub twg los tsis yog. Ces tshuav ib nyuag ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag nyob puag nram qab zog. Ces lawv tias, Ab, peb tswv yim tas li no lawm, tsis muaj leej twg khaws tau koj lub tsho li. Ces seb tshuav ib niag ntxhais nyob puag nram qab zog nrad seb, niag txom txom nyem twb tsis mus qhov twg li, niaj hnub mus ua teb xwb, lam pais xyuas seb niag nrad khaws puas tau xwb tiag. Ho pais nug lawm nrad seb puas pom nyob nrad no ces me laj pej xeem qw zom zaws tias, Ho yog, ho yog, tus nyuag ntsej muag ntxhais ntsoj ntxhais ntsuag nrad niaj hnub tuag hauv tsev dawb xwb yuav cas pom na. Peb tej no es nquag li nquag es ncig qab ntuj rau hauv ntuj es peb twb khaws tsis tau es peb tej tus ntawm ko yuav cas khaws tau na, tsis tas mus li txiv huab tais. Ces txiv huab tais tias, Ab, yog nej neeg ntiaj teb no twb tuaj txhij tuaj txhua lawm, leej twg los yeej khaws tsis tau ces cia kuv ua ib siab lam pais nug tus nrad kom txhua. Yog tsis pom los kuv mam ua ib siab rov lawm qaum ntuj. Ces txiv huab tais thiaj li ya ntxiag mus txog ntua nrad mus ntsib kiag ntag. Me ntxhais, kuv thov los nug koj, kuv yog huab tais qaum ntuj. Koj yog ib tug ntxhais neeg siab dawb neeg siab zoo, es koj puas pab khaws tau ib lub tsho zoo li lub kuv hnav ntawm no? Yog koj khaws tau no thov koj muab rau kuv. Kuv yuav los ua koj lub vaj lub tsev kom zoo, yuav los tsim koj lub vaj lub tsev, tsim kho kom koj muaj noj muaj haus, kom koj vam meej. Thiab tsis tas li ntawd kuv tseem yuav pub lub tswv yim tag nrho rau neeg ntiaj teb no, kom neeg ntiaj teb no lub tswv yim zoo tshaj, kom tom ntej no ua dab tsi los kom tau, kom lub ntiaj teb no yuav vam meej yuav dav lawm yav tom ntej. Koj puas khaws tau? Ces tus ntxhais txawm tias, Ab txiv huab tais, koj yog txiv huab tais diam, koj puas yeem los nug lawm ces kuv qhia rau koj tias kuv kuj khaws tau ib lub thiab, tab sis xyov puas yog lub koj hais thiab. Ces tus ntxhais ntawd txawm tiaj lias hauv txaj thau loo los txog ntua ces txiv huab tais tias, Ob, lub ntawm ko ces yog kiag no me ntxhais na. Lub ntawm koj mas thiaj li yog peb neeg qaum ntuj lub tsho nyiaj tsho kub. Es me ntxhais, koj khaws tau lub tsho nyiaj tsho kub no los lawm, es koj puas pom tus tib neeg? Yog koj pom tus tib neeg no thov koj qhia rau kuv seb nws yog kuv leej tub ntag. Ces tus ntxhais tias, Kuv kuj pom thiab, lub tsho no kuj tsis yog kuv khaws. Lub tsho no nws ya saum qaum ntuj los, nws los hais rau kuv hais tias, Leej muam, kuv neeg qaum ntuj zoo tsis thooj nej neeg ntiaj teb. Thov koj pais nqa koj ib ce ris tsho los rau kuv hnav, tuaj rau pub kuv hnav es muab kuv cev no zais cia no es kuv thiaj li nqa los zais cia xwb, ces ris tsho no twb tsis yog kuv khaws los li. Ho koj tus tub nyob rau tom kuv daim teb. Ces yog li ntawd koj txawm coj peb mus xyuas kiag no. Ces txiv huab tais lub ncauj tsis hais tab sis siab yeej xav tias, Ab, ntshe mus txog tod yuav tsis pom kuv leej tub lawm, ntshe tsuas yog pom lub ntxa lawm xwb. Ua cas txom nyem ua luaj nyob saum qaum ntuj saib hauv ntiaj teb no hnav cev ris tsho khaub hlab ua luaj ces ntshe tuag lawm. Ces txiv huab tais lawv thiaj li mus zom zaws txog ntua tod na, o, ua cas leej tub zaum tib tug khaub hlab hnyo tod xwb lauj. Ces txiv huab tais tias, Me tub, ua cas koj twb tias koj los peb hlis koj yuav rov qab, ua li cas koj cia li los ua neeg ntiaj teb, ntuj ntsiag txiaj teb ntsiag moo to li no koj xav li cas lawm? Ces tus tub tias, Kuv txiv, thaum kuv caij koj tus txiv nees los txog ntua pem dawm laj loj, lub ntiaj teb no pos huab nti xwb, naj tshauv kom si xwb. Tus txiv nees tsis muaj chaw tsaws tsis pom qab nyob, kuv tsis nco qab tuav qab hlua, tus txiv nees thiaj rwg ntxiag rov qab los lawm. Kuv thiaj li tau poob rau hauv lub ntiaj teb no, kuv zoo tsis thooj neeg ntiaj teb. Kuv thiaj li kom tus ntxhais no nqa ib ce ris tsho tuaj rau kuv hnav, es cia kuv nrog lawv nyob, es tsuav kuv tsis tuag xwb kuv thiaj los tsis tau lawm. Yog li ntawd ces me ntxhais na, muaj li koj hais thiab muaj li tus me tub no hais lawm tiag tiag. Koj tsis yog ib tug neeg ntiaj teb es yuav dag, koj tsis yog ib tug ntxhais dag es koj yuav zab. Koj yeej yog ib tug ntxhais hais tseeb tseeb lawm ces hnub no kuv hais li no rau koj. Kuv los txog lawm kuv yuav coj kuv tus me tub rov qab mus saum qaum ntuj, tab sis kuv yuav ua ib lub tsev zoo zoo pub rau koj nyob, es kuv yuav muab txhua tsav txhua yam, yuav muab nyiaj muab kub pub rau koj kom koj muaj noj muaj haus. Kuv yuav ntxiv lub tswv yim zoo rau neeg ntiaj teb txhua txhua tus kom tswv yim zoo lawm yav tom ntej. Ces tus ntxhais txawm teb tias, Txiv huab tais, koj yuav coj koj tus tub mus los tau kawg. Koj yuav ua vaj ua tsev rau kuv nyob es nej yuav mus los tau kawg, tab sis muab nqe lus no rau koj xav seb koj tus tub los nrog kuv nyob txog tav no, kuv muaj koj tus tub ib ntav plab me nyuam li 5 hlis no lawm, seb koj xav li cas? Ces txiv huab tais txawm xav zoj, Ob, yog muaj li koj hais tiag tiag ces ntshe kuv yuav coj mus tsis tau lawm. Yog li ntawd ces kuv yuav cia kuv tus tub no nyob rau hauv lub ntiaj teb no, es yuav kom kuv tus tub los tsim lub vaj lub tsev zoo rau neb nyob, es yuav los tsim teb kho chaw, yuav los ntxiv lub laj lim tswv yim, yuav los ua ub ua no rau neeg ntiaj teb kom neeg ntiaj teb lub tswv yim zoo. Ces tus tub thiaj li los taub loo yuav rau qhov no. Ces txiv vaj huab tais qaum ntuj thiaj li caij txiv nees huab cua rwg ntxiag rau qaum ntuj ntsuab lawm. Ces huab tais tus tub thiaj li los nyob rau hauv lub ntiaj teb no thiaj li los tsim vaj tsim tsev rau nkawd nyob, thiaj li los tsim teb kho chaw los ntxiv lub laj lim tswv yim rau neeg ntiaj teb txhua txhua xeem neeg. Tsuav yog hais tias yog neeg nyob rau lub ntiaj teb no txawm yog mab yog suav yog daum yog pub thawj pub yib los tsuas los, lawv neeg qaum ntuj lawv yeej hlub peb, lawv yeej ntxiv lub tswv yim rau peb. Ces neeg ntiaj teb thiaj li txawj ntse, thiaj li ua tau vaj tsev zoo, thiaj ua tau txhua tsav txhua yam, thiaj li ua tau nyob hoom caij, thiaj li ua tau tsheb los rau neeg ntiaj teb tsav. Los txog rau lub sij hawm xab maim tam sim no neeg ntiaj teb thiaj li ntse npaum li no. Niaj hnub tam sim no neeg ntiaj teb twb yuav ua tau lub tsho uas twb txawj ya mus rau puag saum tej qab ntug lawm, twb txawj ua tau nyob hoom twb ya mus yuav nto ntuj. Ces yog li ntawd lub tswv yim no kuj yog neeg qaum ntuj los pab lub tswv yim rau neeg ntiaj teb thiaj li txawj ntse npaum li no lawm. Ib tsoom mloog sawv daws, zaj dab neeg ntawm no nws tsuas los xaus li no lawm xwb. Ib tsoom mloog sawv daws, peb mam li soj qab mus mloog zaj tshiab lwm yam tom ntej dua na.